פסוק זאגט, ואעבור עליך ואראך מתבוססת בדמיך, ואומר לך בדמיך חיי בדמיך חיי. ואעבור עליך ואראך מתבוססת בדמיך, אויב איז די יסוד דמיך מסירת נפש, איז קיין וואונדער נישט אויף די סייעתא דשמיא וואס באגלייט. ווער נאך האט זיך געלאזט מבזה זיין פאר כבוד שמו יתברך ווי דער רבי זכרונו לברכה? ווער נאך האט אזויפיל געבלוטיגט מסירת נפש פארן תורה הקדושה ווי דער רבי זכרונו לברכה? תשי"ב האט דער חזון איש געזאגט אזוי, מען זינגט אין די גאס לכבוד דעם סאטמאר רב, ווען איך ווייס ווען פריער וואלט איך אויך א טייל גענומען, ווייל לאמיך דיר זאגן, ס'איז נישט דא אויף דעם עולם נאך א איד וואס האט זיך אזוי מבזה געוועזן פאר כבוד שמו יתברך ווי דער סאטמאר רב, ער האט זיך פארשעמט כפשוטו פאר די תורה הקדושה. און הקדוש ברוך הוא צאלט צוריק מידה כנגד מידה, ווען איינער איז זיך מתבזה לכבודו, גיט ער כבוד, דאס איז כבוד וואס הקדוש ברוך הוא האט צוגעטיילט. דער רבי זכרונו לברכה האט געהאט א מעגליכקייט צו זיצן ברומו של עולם דא אין אמעריקע, ווען ער וואלט אביסעלע איינגערוהט ווי מען רופט עס, ווען ער וואלט נישט אויסגעשריגן דעם דעת תורה האמיתיות, ווען ער וואלט נישט לוחם געווען די מלחמת השם קעגן די ציונים צו די אלע מעבירי הדת, ווען ער וואלט נישט אזויפיל געקעמפט צו טוישן דעם אמעריקע, און ער וואלט זיך א בייג געטון פאר דעם א מנהג המקום, וואלט ער געהאט כבוד מלכים בימי מנוחות, און ווען מען זאל אריינקלערן אין די יארן אין וועלכע דער רבי איז אנגעקומען, ער איז נישט געווען קיין אינגערמאן, ער איז שוין געוועזן עברו רוב שנותיו, ווען א טבע איז א מענטש זוכט שוין אביסעלע מנוחה. דער רבי זכרונו לברכה האט לוחם געווען און געקעמפט ווי א לייב, ער האט זיך מבזה געווען און ער האט געבלוטיגט צו קענען מייסד זיין מוסדות וועלכע זאלן זיין א המשך צו דעם דרך פון רבותינו הקדושים פון סיגוט און סאנז, א המשך צום הייליגן חתם סופר מיטן חומת ההתבדלות. ס'איז געוועזן מסירות נפש. ואעבור עליך ואראך מתבוססת בדמיך, מוסדות וועלכע זענען צושטאנד געקומען בדמיך א יסוד פון מסירות נפש איז פארהאנען בדמיך חיי, איז דא די הבטחה די סייעתא דשמיא לאחר פטירתו לחיי עולם הבא, ווען די שבט ההנהגה איז אריבערגעגאנגען צום רעבן דער ברך משה זכרונו לברכה האט געהאלטן אין איין חזר'ן מ'האט געדארפט מען געדענקן אז מיר זעמיר נישט מער ווי א שומר הפיקדון אויף די מוסדות פונעם רעבן זכרונו לברכה, ראשו ורובו האט ער אכטונג געגעבן אויף די רוחניות'דיגע ירושה וואס דער רבי זכרונו לברכה האט איבערגעלאזט, אין א בחינה פון כנשר יעיר קנו על גזליו ירחף, ווען ער האט אויסגעשריגן מוטב שיכנס החץ בי, אריינגענומען אין זיך ווי א געטרייע פאסטוכער אלע חיצים ובליסטראות, אבער די מוסדות הקדושים זאלן בלייבן מיט איר אויטענטישן חן, מען זאל ווייטער מחנך זיין אונזערע קינדער און אייניקלעך אזוי ווי דער רבי זכרונו לברכה האט געוואלט. מסירות נפש, מען האט געבלוטיגט און מען האט זיך מבזה געוועזן פאר די מוסדות הקדושים. ווען עס איז דא מתבוססת בדמיך, איז דא אן הבטחה פון ואומר לך בדמיך חיי. ליבדל לחיים טובים דער רבי זאל זיין געזונט, וועלכע איז עינו פקוחה ראשו ורובו אין די מוסדות הקדושים, גיבט זיך אוועק שווערע צייטן אלץ כדי די מוסדות זאלן מצליח זיין, האבן די מוסדות די הבטחה פון בדמיך חיי, וואס ווען מען קוקט זיך אום אויף די ילדי חמד און די חשוב'ע בחורים, די פירות וואס די מוסדות גיבט ארויס, איבערצייגט זיך עס פון זיך אליינס, כל רואיהן יעידון כזרע ברך השם. די הוצאות פון די מוסדות זענען געוואלדיג גרויס, אבער טייערע אידן די הכנסה פון די מוסדות, די לעכטיגע דורות וואס די מוסדות ברענגען אונז, איז פיל גרעסער. היינט נאכט ווען מיר האבן די זכיה צו קומען מחזק זיין אט די מוסדות, האמער אונז א מעגליכקייט צו זיין פון די יסוד פון בדמיך חיי ווען מיר שטעלן מיר זיך צו מיט מסירות נפש יותר מכפי היכולת, העט עס אונז ביישטיין אונז זאל מיר האבן די הבטחה פון בדמיך חיי. We would like to recognize and express gratitude towards the Honorable New York City Mayor Bill de Blasio for his close relationship and commitment to our community, especially for hosting us tonight in this armory. For his senior staff, our dear friends Avi Fink, Simcha Eichenstein, and Penny Ringel for working close with us to make tonight's event a major success. אלוהי המתים, אלוהי, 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 אלוהי המתים, אלוהי המתים יהללוך. אוי ואלוהי ואלוהי, ואלוהי, כל יורדי דומה. Hashem ki lo sofi, ki lo ikun li rachamo. Hashem ki lo sofi, ki lo ikun li rachamo. Oy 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 oy, Hashem ki lo sofi, ki lo ikun li rachamo. Hashem ki lo sofi, ki lo ikun li rachamo. Oy oy oy, Hashem ki lo sofi, ki lo ikun li rachamo. Ay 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 ay, Chasdai Hashem ki lesoni, oy ki lo yichuli rachamo. Chasdai Hashem ki lesoni, oy ki lo yichuli rachamo. Oy Chasdai Hashem ki lesoni, ki lo yichuli rachamo. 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 Bechupotchi avizayni ba'chi ba'archaim. Bechupotchi avizayni ba'chi ba'archaim. Ay leichu zuaki v'nimluti b'chupotchi v'levoishi. Ay leichu zuaki v'nimluti b'chupotchi v'levoishi. Bechupotchi avizayni ba'chi ba'archaim. Leichu zuaki v'nimluti b'chupotchi v'levoishi. Ay leichu zuaki v'nimluti b'chupotchi v'levoishi. Hallelujah, hallelujah, Eloi Kai, yes mechuvoy. Yosimo, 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 Yosimo. Ahoy deni, ahoy deni, em so voy dam ke roy vol kai tsiri, el kai tsiri, em se em se voy. Ahoy deni, ahoy deni, em so voy dam ke roy vol kai tsiri, el kai tsiri, em se em se voy. Hallelujah, hallelujah, Eloi kai, yes the voy. Simo, hey simo, simo, simo. Hallelujah, hallelujah, Eloi kai, yes the voy. Simo, simo, hey simo, simo, simo. Ahoy deni, ahoy deni, el beso ahoy dam ke roy vol kai tsiri, el kai tsiri, em se em se voy. Alaynu azurini Bini chasudeichu, velo yadzu bini chasudeichu, Moshe Elokeinu. Oy v'yalti tzavayni, Hashem Elokeinu. Oy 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 v'yalti tzavayni, Hashem Elokeinu, lo vodeh v'yitzach. Oy v'yalti tzavayni, Hashem Elokeinu. Oy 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 v'yalti tzavayni. אלוקינו השם אלוקינו דומו נבי איי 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 נו אוי יא נו אוי יא זורי מי רחמך אזורי מי רחמך אלוי ולא אלוי עזוביני חסודך השם אלוקינו אבל לא שכלנו עלמא נרשיסה. ברשות כבוד קדושת אדונינו מורינו ורבינו שליט"א רבא דעמא מר דברנד בנימסה. יראתי בפצוח שיח להשחיל, יראתי בפצוע שיח להשחיל, זאג מקהלות רבבות עמך בית ישראל, עס כאפט דאך א פחד און א ציטער, מען דארף זיך אוועקשטעלן רעדן. בפרט מורי ורבותי, אז ס'רעדט זיך דא, מען ווייסט וואס ס'רעדט זיך דא וועגן מדובר פון צדיק יסוד עולם רבו של כל בני הגולה, רבינו הקדוש והטהור זכותו יגן עלינו, רוח אפנו משיח השם, וואס נאר צו זען די צורה הלא מראה פניו האט מען געציטערט און געצאפלט פון זען די הייליגע צורה. כ'ווייס ס'זיצט דא א איד וואס איך געדענק וואס ער איז געקומען צום זיידן זכרונו לברכה זכותו יגן עלינו, ער איז געקומען געזעגענען מוצאי שבת האט ער געזאגט ער פארט ער פארט צום סאטמאר רעבן, האט דער זיידע זיך אנגערופן האט ער געזאגט ווען איך וואלט געהאט כח וואלט איך אליין געפארן זען דעם צדיק הדור, ער האט אמאל געזאגט פאר זיין זון דער זיידע ווען איך וואלט געהאט כח וואלט איך געפארן צו מאכן א שבת ביים צדיק הדור. על כל פנים, רבותי א שטיקעלע התנצלות וויאזוי מען קען רעדן פאר אזא ציבור, זאגט אז אז מען זעט אלע חסידות'ן, געווענליך ווייסט מען א תלמיד איז דא אין בריסק, אין מיר, אין סלאבאדקע איז דא א תלמיד, א מירער תלמיד, א סלאבאדקער תלמיד, עפעס א מושג ביי חסידות, צו א תלמיד, עפעס הערט זיך נישט אזוי, אין סאטמאר איז דא א מושג פון א תלמיד, א סאטמאר תלמיד. ער איז א סאטמאר תלמיד. א סאטמאר תלמיד גייט אין די בלוט, דאס קען נישט פארלאשן ווערן. א סאטמאר תלמיד בין איך. און די סאטמאר תלמיד ליגט אין די בלוט, רבותי. מורי ורבותי, די התכנסות איז דא. און למעשה נישט צו רעדן וועגן גדולתו וקדושתו של רבינו. לא צריך לא לדיעה ולא דחוותא. די התכנסות איז דא פשוט מחזק צו זיין און צו פארשטארקן וואס דער וואס דער רבי זכותו יגן עלינו האט אריינגעפלאנצט אין אונז. זאגט נאך פון קאברינער זאגט מען שופטים ושוטרים תתן לך אשר השם אלוקיך נותן לך. זאלסט נעמען אזעלכע שופטים וואס זיי לייגן דיר אריין דעם השם אלוקיך. וואס זיי לייגן דיר אריין דעם געטליכקייט, וואס זיי לייגן דיר אריין אלוקות, אזעלכע זאלסטו נעמען. דער רבי זכותו יגן עלינו, כל משאת נפשו איז געווען אויפצושטעלן דורות נאמנים לה' ולתורתו. און מיט דעם די גרעסטע נחת רוח וואס מאכט פארן רבי זכותו יגן עלינו, ס'איז אז מ'איז ממשיך בדרכו הצרופה, דער הייליגער בעל שם הקדוש האט זיך אמאל מתגלה געווען פאר זיינע תלמידים, מ'האט גערעדט פון זיינע מופתים, האט ער געזאגט רעדטס נישט פון מיינע מופתים, ס'איז נישט קיין טובה נישט פאר ענק און נישט פאר מיך. רעדטס פון מיין עבודה, עט עס זיין א טובה פאר אייך און א טובה פאר מיך. מ'וועט זיך צוזאמקומען רעדן פון די עבודה, פון די עבודת הקודש, פון מלחמת הקודש, פונעם רבינ'ס זכותו יגן עלינו, דאס איז די עיקר טובה. מורי ורבותי, מ'זעט אזא התכנסות, למעשה דארף מען שוין גארנישט רעדן, לא תהא שמיעה גדולה מראיה. שמארזאם, דא נאך א נקודה, וואס מ'האט געשמועסט די חקל בכוחו של אותו זקן, אלץ קומט דאך פונעם כח, פונעם געוואלדיגן כח פון רבינ'ס זכותו יגן עלינו, האבן מיר זוכה געווען צום כח כוחו, אז מ'האט זוכה געווען אז די גדול בענקים עומד על גבינו, כבוד קדושת אדונינו מורינו ורבינו שליט"א, וואס ער מאציל מהודו תורתו עבודתו וקדושתו על צאן מרעיתו, לוחם מלחמת השם בחירוף נפש אקעגן די מחבל בכרמים, און מיט די געוואלדיגע השרשה וואס דער רבי זכותו יגן וואס דער רבי זאל זיין געזונט און שטארק מאריך ימים ושנים זיין, וואס דער רבי לייגט אריין אז אלץ די גאנצע כלי מלחמה אקעגן סטרא אחרא איז נאר מיט תורה, נאר מיט תורה שרייט ער, א גאנצן טאג נאר תורה און תורה און ווידער תורה, מנער ועד זקן תלמידי חכם בעלי בתים, דא פראגראמעס פאר אלעמען, יעדער איינער מאכן די בחינות כל חד לפי שיעור דרגא דיליה, אלץ וואס דער רבי שטייט און איז בודק יעדע זאך, ווי ס'איז מפורסם בכל העולם וואס מ'ווייסט פון דעם, וואס מ'ווייסט פון דעם. כ'בין אליין געווען אין ארץ ישראל האב איך געזען מ'האט מיר אמאל געבעטן דארט רעדן, האב איך געזען דארט א בחינה, ס'איז א מחזה להפליא ופלא, ווי בחורים'לעך זיצן אקעגן אלטע אידן און מ'מאכט צוזאמען בחינות פון די אלע פוי דער זה בכה וזה בכה. אלץ מיטן כח התורה וואס דער רבי לייגט אריין אז נאר תורה לא פסיק פומיה פונעם רבי'ן מגירסא, גירסא שטייט איבער אחר אלע עבודות, ס'שטייט איבער אחר אלעס, דאכט זיך מ'זאגט נאך פון רבי'ן זכותו יגן עלינו, אז שטייט דאך העובר במעי אמו נר דלוק על ראשו וצופה מראשו, און דער מלאך לערנט אים אויס די גאנצע תורה, ווען ער ווערט געבארן קומט א מלאך און פארגעסט סטרה על פיו און פארגעסט די גאנצע תורה, פרעגט דער רבי וואס איז מיטן נר דלוק? וואס איז מיטן צופה? זאגט דער רבי זכותו יגן עלינו אז ס'איז נישטא קיין תורה איז נישטא קיין נר דלוק, שוין ממילא איז נישטא קיין צופה, ס'איז שוין גארנישטא. תורה דאס איז די יסוד, די יסוד פון תורה, און מ'זעט טאקע די געוואלדיגן כח פון הוראתו בקדושה אין פסוקים פונעם רבי'ן זאל זיין געזונט. ווי ס'גייט בתפוצות ישראל, כ'ווייס גדולי ישראל קומען קוקן דארט די שחיטה, די אלע דקדוקים, מיט די אלע הידורים פונעם בית המטבחיים וואס די רבי איז עומד על גביהם, די זעלבע זאך אין מקוואות, מורי ורבותי. מורי ורבותי לאמיר באטאנען מיט דעם וועט מען מסיים זיין בעזר השם. אנא רחם ברחמיך הרבים, שטיין פארן כסא הכבוד און בעטן רחמים אויף כלל ישראל וואס מ'דארף אזויפיל רחמים, אז ס'זאל זיין צוה להציל אין דעם יום ההצלה, צוה להציל ידידי שיראני משחת, עס זאל שוין נתקיים ווערן במילואו די תפילה פון יעקב אבינו הצילני נא מיד אחי מיד עשיו, ס'זאל זיין ועלו מושיעים בהר ציון לשפוט את הר עשיו, והיתה לה' המלוכה מתוך רחמים וחסדים גדולים אמן. יצחק ויחפור את בארות המים אשר חפרו בימי אברהם אביו ויקרא להם שמות כשמות אשר קרא להם אביו, ווי דער רבי האט זיך אויסגעדרוקט כמה פעמים, די מוסדות זענען אלטע מוסדות, אלטע יסודות און נייע בנינים. די פסוק זאגט ווייטער וימצאו שם באר מים חיים, די תלמוד תורה, די איבערגעגעבענע געטרייע מנהלים מלמדים, טרינקען אן די דארשטיגע תלמידים מיט ריינע וואסער מיט די מים חיים, תורה ויראה כשמו כן הוא, תורה מיט יראת שמים, ונפש רעבה מלא טוב. וימצאו שם באר מים חיים, די בית חינוך לבנות בית רחל, ווי די חשוב'ע מנהלת'ער געבן זיך איבער לילה ויום לא ישבותו, ווי מען קען פארשענערן און פארבעסערן די ריינע ערליכע חינוך פאר אידישע טעכטער, פאר די מאמעס פון די קומענדיגע דורות, מיט יראת שמים, צניעות און מידות טובות. רבותי, די צייט איז באגרעניצט, אין איין ווארט, עס ווערט אריינגעלייגט כוחות עצומות בדמים תרתי משמע אויף די איכות פון יעדן קינד, אז קיין איין תלמיד אדער תלמידה זאל נישט ארויספאלן חס ושלום, ווייל א קינד איז א נשמה, און א נשמה דאס איז דורות. אבער רבותי, דאס איז אלעס געווען ביז שנת תשע"ה, מיין זיידע רבי לייביש לעפקאוויטש עליו השלום, דער לאנג יעריגער מנהל המוסדות, האט דערציילט איינמאל ברבים ביי מסיבה כ"א כסלו, ווען ער איז געווען מיטן הייליגן רבי זכותו יגן עלינו תש"ו אין ירושלים, האט ער געזען אז די בענקל, די כסא מלוכה אויף וואס דער רבי איז געזיצן, שאקלט זיך, האט ער געזאגט פארן רבין ער וויל קויפן א נייע בענקל, האט דער רבי זיך אנגערופן, מיין בענקל שאקלט זיך וועט גארנישט געשען, די בענקל פון מיינע מוסדות, דאס שאקלט זיך, דאס דארף מען זען צו ראטעווען בעוד מועד. מורי ורבותי, די מוסדות אין וויליאמסבורג שאקלט זיך, ס'ווארפט זיך ווי א ספינה המטורפת בים, ואת הלחץ זו הדחק. די נייע בנינים פון צען יאר צוריק איז שוין לאנג אלט און קליין, עס האט געשטערט די הרחבת הדעת פון די מחנכים און מחנכות אויף א אויסטערלישע אופן, די קאפ און מח וואס דארף קאנצענטרירן בלויז אויף חינוך האט בלית ברירה געמוזט קאנצענטרירן ווי גייט מען לערנען, ווי גייט מען עסן, ווי גייט מען נייען און אזוי ווייטער. ואת עמלינו אלו הבנים, עס האט געשטערט די הרחבת הדעת פון די תלמידים ותלמידות, זיי האבן נישט געוואוסט היינט גייט מען יא אין חדר, מען גייט היינט יא אין סקול אדער נישט, וועט זיין פלאץ פאר אונזער קלאס אדער נישט, גייען מיר האבן וואו צו עסן אדער נישט, אין וועלכע קעלער וועט מען אונז היינט אריינשטופן. ווען די הנהלת המוסדות האט געזען און געהערט אז עס שטערט די רוחניות'דיגע הרחבת הדעת, האבן זיי מיט מסירות נפש ממש אפגעקויפט דריי נייע בנינים, ויעתק משם ויחפור באר אחרת, בחסדי השם, שנת תשע"ו וואו שטיי מיר יעצט, כי עתה הרחיב השם לנו, מען קען ממשיך זיין דעם חינוך והרחבת הדעת, ופרינו בארץ, מען האט געקענט בכמות אננעמען נאך קינדער אין די מוסדות, אבער טייערע אידן מורי ורבותי, איזה חכם הרואה את הנולד, צוויי בנינים פון די דריי זענען שוין איבערגעפילט עד אפס מקום בלי עין הרע, מיר טארן נישט לאזן אז תשע"ז זאל זיך חס ושלום איבער'חזר'ן די שוועריגקייטן פון תשע"ה. רבותי, די הנהלת המוסדות רעדן זיך איין אז זיי זענען פארלוירן. חס ושלום! חס ושלום! מען דארף דא אויסרופן פאר די הנהלה, זייטס נישט פארלוירן! ענק האבן מיט ענק געטרייע סאלדאטן וואס וועלן נישט לאזן בשום אופן אז דעם רבינ'ס מוסדות זאל זיך שאקלען. מען וויל מייסד זיין א קרן הבנינים, דאס איז זיכער און א דבר פשוט אז די אלע געטרייע נדבנים וואס האבן מקיים געווען דעם ברוך אתה בבואך, צען יאר צוריק האבן זיי אפגעקויפט גרעסערע זכותים ווי א בית מדרש. א כיתה וכדומה, כדי מען זאל קענען אריינגיין אין די בנינים, וועלן זיי זיכער מקיים זיין דעם ברוך אתה בצאתך. רבותי הערטס א מעשה, ס'איז געווען א איד אין קרית יואל וואס האט געהייסן רבי אהרן הערש וויינבערגער עליו השלום, וואס איז נסתלק געווארן מיט אפאר יאר צוריק, ער איז געקומען אין חלום צו זיין זון ר' מאטל וויינבערגער פון לאנדאן א טאג נאך די שלושים, חלומ'ט זיך דער זון ווי דער טאטע שפאצירט אריין מיט אים אין א כיתה, און ער זאגט פאר דעם זון, די כיתה האב איך מנדב געווען, ווי איז די טאוול אז כ'האב דאס מנדב געווען לנשמת מיינע עלטערן? ווי לאנג זיי האבן געזען ווי איינער נעמט ארויס א טאוול און הענגט עס אויף אויפן וואנט, עד כאן החלום. זיי האבן גערופן א זון אין קרית יואל, מען האט מברר געווען אז תשמ"ז האט ער אונטערגעשריבן א שטר הסכם מיטן רעבן דעם ברך משה מיט הנהלת המוסדות אויף א כיתה אין בנין הצעירים, דאס איז והקרן קיימת לו לעולם הבא, ליום הדין איז אים צוניץ געקומען דעם געוואלדיגן זכות. רבותי איך בין מיט דעם מסיים, בשנת תשס"ו האט דער רבי זאל זיין געזונט מחייב געווען אלע אנשי שלומינו אנטייל נעמען אין די הוצאות פון קויפן נייע בנינים אדני קודש, אזוי ווי יעצט האט מען געדארפט קויפן פרישע בנינים, ווילן מיר בעטן בכל לשון של בקשה אז די פרישע אינגעלייט זאלן אויספירן די רצון קדשו פון רבינו שליט"א און זיך פאראייניגן מיט די טויזנטער גליקליכע אידן וואס האבן געהאט די זכיה איינמאל צו געבן, און אוודאי וועלן זיי נאכאמאל געבן שקל הקודש כפול היה, אין דעם זכות פון דעם וועלן זיי זוכה זיין צו דעם ויתן ויחזור ויתן, דער אייבערשטער וועט זיי בענטשן בבני חיי ומזוני, בנים ובני בנים, עוסקים בתורה ובמצוות. מיט פאראייניגטע כוחות וועלן מיר אנטקעגן קומען די געטרייע הנהלת המוסדות, אז די מוסדות וואס רבינו הקדוש האט מייסד געווען זאל קענען האבן א קיום לעד ולנצח נצחים. אלוקי נשמה. שנתת בי אלוקי נשמה שנתת בי טהור רוחי מעתה ואשים מעתה ואשים מעתה ואשים לבדל ממני ולהחזירה וליוסד לבבי. אתה ברצון אתה יצרת ריבוי כל המעשים. אדון כל יעצט וועלן מיר אויפרופן ידידינו היקר הרב אברהם חיים אייזנער, דער חרדישער ליעזאן פונעם גאווערנער'ס אפיס, צוזאמען מיט דעיוויד לעבעל פונעם גאווערנער'ס סטעף, וואס ארבעטן אומערמידליך לטובת מוסדותינו בכל עת אין אלבאני, און זענען געווען אינסטרומענטאל אז מ'זאל קענען נוצן די הארמאני אזוי ווי אין די פארגאנגענע יארן. מיר דאנקען זיי דערפאר בשם כל הקהל הקודש. And tonight we have a surprise guest, the right hand man of the governor, our dear friend Joe Percoco. Joe has helped Satmar in general all the time, and specifically KJ. We wish him great success in all his future endeavors. יעצט וועלן מיר בעטן ר' אברהם חיים אייזנער זאל קומען פארליינען א בריוו פונעם גאווערנער און זאגן אפאר ווערטער. ברשות מורינו ורבינו שליט"א. ברשות האדמורים רבנים כל הקהל הקודש הזה. איך בין דא אלס א שליח פון גאווערנער ענדרו קואמא איבערצוגעבן א מעסעדזש לכבוד כ"א כסלו. Dear friends, it's a pleasure to send greetings to everyone gathered for the 71st annual celebration of Chaf Aleph Kislev. The Satmar Cuomo relationship goes back to my father, Governor Mario Cuomo, and I'm looking forward for this relationship to continue for many years to come. With warmest regards and best wishes for an enjoyable evening, Andrew M. Cuomo, Governor. At the funeral for Mario Cuomo this past January, Governor Andrew Cuomo said the following For Mario Cuomo, the purpose of life was clear to help those in need and leave the world a better place. Tikkun Olam, to heal the divide, Tzedakah, to do justice. It's that simple, yet that profound. It's that easy, and yet that hard. By any measure, Mario Cuomo's voice inspired generations. His government initiatives helped millions live better lives. He left the world better than he found it. New York is a better state thanks to Mario Cuomo. The New York State Jewish community in general and the Satmar community in particular will always remember Mario Cuomo as a true friend. דער רבי זכר צדיק לברכה פלעגט אלץ זאגן אז די גאנצע סיבה פארוואס השם יתברך האט אים געראטעוועט פון די רשעים איז געווען ער זאל צוריק אויפשטעלן אידישקייט נאכן קריג. און ער פלעגט אויסטייטשן דעם פסוק אין די וואכעדיגע סדרה פרשת וישב, למען הציל אותו מידם להשיבו אל אביו, האט דער רבי געטייטשט, למען הציל אותו מידם, השם יתברך האט אים געראטעוועט פון די רשעים'ס האנט להשיבו אל אביו, ער זאל צוריק ברענגען אידן צו אבינו שבשמים. און ברוך השם אז מען זעט דא קומען זיך צוזאמען אזויפיל טויזענטע ערליכע אידן, זעט מען אז ער האט געטון זיין תפקיד בשלימות. זאל די אייבערשטער העלפן אז מיר זאלן זוכה זיין צו די גאולה שלימה בביאת המשיח במהרה בימינו אמן. Thank you and have a good night. אלופי אלפי ישראל, ובראשם עטרת ראשנו כבוד קדושת רבינו שליט"א, איז מיר א כבוד בשליחות פון די חברי הנהלת המוסדות צו באגריסן דעם גאנצן ציבור אנשי שלומינו, אדמורים ורבנים, ראשי ישיבות ותלמידיהן, ראשי קהילותינו און פערזענליכקייטן פון איבעראל וואס זענען זיך צוזאמגעקומען מקיים צו זיין דעם פסוק אודך בקהל רב בעם עצום אהללך. יעצט ווען מיר שטייען ביים היינט נאכטיגן מעמד הנשגב איז ווי יעדעס יאר די צייט צו געבן א באריכט מהנעשה והנשמע במוסדותינו הקדושים, די געוואלדיגע התעלות ברוחניות, די געוואלדיגע הצלחה בגשמיות, די אלע פעולות נשגבות וואס די הנהלה שטעלט אהער, די פילע שוועריקייטן מיט וואס דאס ווערט באגלייט, און וואס עס ווערט ערווארטעט און פארלאנגט פון אונזערע שותפים, די הורי התלמידים, און פונעם גאנצן ציבור. די חברי הנהלה בעטן זיך, פניתי לימין ואין עוזר, ולשמאל ואין סומך. פון איין זייט האט די הנהלה באשלאסן דערווייל נישט צו העכערן שכר לימוד, הערנדיג די וויי געשריי פון די עלטערן וואס מוטשען זיך אויף פרנסה, פון די אנדערע זייט קומען די מלמדים מיט די זעלבע וויי געשריי אז זיי קענען נישט אויסקומען מיט זייער געהאלט, און מיט דעם אלעם מוזן מיר ווייטער דעקן דעם בודזשעט וואס באטרעפט שוין היינט צו טאג איבער 35 מיליאן דאלער. אז מען צוטיילט עס פער קינד קומט אויס יעדעס קינד קאסט איבער 500 דאלער א חודש, און דאס איז אן די קאסטן פון צושטעלן די בנינים. יעדער טאטע זאל אריינטראכטן וויפיל זיין קינד קאסט פאר א מוסד און וויפיל ער צאלט שכר לימוד. ס'איז נישט מער ווי רעכט אז ווען ס'קומט די דינער זאל יעדער טאטע נעמען א חלק להחזקת המוסדות. ס'איז באמת ווייטאגליך אז ס'איז דא אינגעלייט וואס האבן מצליח געווען טאקע, אבער ווען מ'בעט אים געלט פאר די מוסדות פילט ער ווי ס'מיינט אים גארנישט בכלל. די דעפיציט באטרעפט היי יאר קרוב צו 4 מיליאן דאלער. ס'איז נישט מעגליך אונז ווייטער אזוי אנצוגיין אן די הילף פון יעדן יחיד. און לעצטנס איז דא נאך א פרישע אומגערישטע הוצאה מיט די לעצטע געשעענישן ווי יעדער האלט מיט בנוגע די לימודי חול, וואס רבינו שליט"א האט שוין מתריע געווען מערערע מאל ברבים אז תוצאותיו מי ישורנו. שטייענדיג בראש מערכת ישראל, קומען כסדר די עסקנים צו רבינו שליט"א זיך איבערשמועסן און הערן חוות דעתו הקדושה וויאזוי אפצוהיטן דעם כרם ישראל. די הנהלה שטעלט זיך צו לימין קדשו און טוט אהערשטעלן אלע עסקנות בגוף ובממון. לאמיר זיך אפשטעלן און רעדן וועגן די בניני המוסד. צום ערשט פון אונזער מייעסטעטישע בנין התלמוד תורה אויף ווייט עוועניו, בנין ישעי' זאב לעווי וזוגתו. וואס א תל תלפיות וואס באשיינט די גאנצע שטאט. שטייענדיג בשער בת רבים מוז מען אויסדרוקן דעם גרויסן צער פונעם גאנצן ציבור נאך די פטירה פון הרב החסיד המרומם ר' שייע זאב בר' ישראל יששכר לעוו עליו השלום. תכתב זאת לדור אחרון, ידידינו ר' שייע וואלף עליו השלום איז געווען דער ראש וראשון פון די נדיבים בעם, דעם ערשטן יום טוב שבועות נאך די פטירה פון רבינו הקדוש בעל ברך משה האט ער מנדב געווען דעם ריזן סכום פון א האלב מיליאן דאלער לטובת התחדשות מוסדותינו הקדושים. א האלב יאר שפעטער ווען מ'האט אפגעקויפט דעם בנין הגדול פאר די תלמוד תורה, האט ער ברוחב בינתו פארשטאנען דעם געוואלדיגן זכות מיד ולדורות, און זוכה געווען להחיות נפש צדיק כבוד קדושת רבינו שליט"א, ווען ער האט אפגעקויפט דעם זכות שם הבנין וואס איז נקראת על שמו ועל שם זוגתו החשובה שתחיה, בנין שייע זאב לעוו וזוגתו. און אלס הכרת הטוב האט די הנהלה מקדיש געווען דעם דינער היינט נאכט לעילוי נשמתו, תהא נשמתו צרורה בצרור החיים. רבותי, טראכטס אריין, וואס האט אפגעווארט אזא איד ווי ר' שייע וואלף לאחר פטירתו? מיליאנען שעות, טויזנטער טעג, וואכן, חדשים און יארן פון לימוד התורה, און דאס בלייבט נישט שטיין. די קול תורה שטעלט זיך נישט אפ, מען לערנט ווייטער לעילוי נשמתו, און בגנזי מרומים געניסט די נשמה ווייטער פון די הרבצת התורה בקדושה וטהרה וואס ווערט פארגעזעצט אין דעם בנין טאג טעגליך דורך די אלפי ילדי צאן קדשים. ס'איז נישט קיין ספק אז ר' שייע וואלף האט געמאכט א גוטע אינוועסטמענט וואס ברענגט אים ווייטער רווחים לעולם ועד והקרן קיימת לו לעולם הבא. די זעלבע איז ביי דעם הערליכן בנין בית רחל אויף סענפארד סטריט, וואס איז נתנדב געווארן דורך ידידינו הנגיד המפואר ר' מאיר זעליג ריספלער וזוגתו החשובה. וואסארא געוואלדיגע זכות האבן זיי זיך איינגעקויפט לעולמי עד, די זכות חינוך הבנות פון אזויפיל טויזנטער תלמידות דורכאויס די יארן ביז יעצט, און אזוי ווייטער צו לאנגע געזונטע יארן. און בנוסף צו דעם יערליכן בודזשעט, איז די הנהלת המוסדות אויך דער וואס טראגט דעם עול פון די פינף ישיבה קטנות און ישיבה לצעירים דא אין וויליאמסבורג. ווען ס'מאכט זיך א פראבלעם בגשמיות אדער ברוחניות, קומט די הנהלת המוסדות צו הילף און זענען נושא בעול צו פארזיכערן אז יעדער בחור ווערט איינגעטיילט לויט זיין בעסטן תכלית און טראגן דעם אחריות אויפן חינוך פון די טייערע בחורי חמד. בלויז דעם פארגאנגענעם יאר אליין האט די הנהלת המוסדות זיך געלאזט קאסטן איבער א מיליאן דאלער לטובת די ישיבה קטנות וישיבה לצעירים דא אין וויליאמסבורג, און עטליכע חדשים צוריק איז נאך צוגעקומען אז מען האט געדארפט איבערבויען די צוויי ישיבות ישיבה נזר התורה און מבצר התורה וועלכע האבן זיך אריבערגעצויגן אין א נייעם לאקאל אויף קענט עוועניו. מען דארף טאקע באדאנקען אונזער ראש הקהל הרבני הנגיד רבי יצחק ראזענבערג ואחיו הרבני הנגיד רבי אברהם יודא וואס האבן בטוב לבם געעפנט זייער בנין הגדול צו ווערן די אכסניא של תורה פאר די צוויי ישיבות, רבי אברהם יודא אליין איז אליין געשטאנען על המשמר אז די ארבעט זאל געטון ווערן גוט און שנעל אז מען זאל קענען אנהייבן דעם זמן באצייטנס, און אזוי ווי ביי אלע פראיעקטן לבית סאטמאר האט רבי יצחק דער ראש הקהל אונז געהאלפן ביים איבערבויען די בנין בית רחל אויף טעפי, און ארויסגעגעבן די גאנצע בוי מאטריאל פאר קאסט פרייז און מיט לאנגע טערמינען גרינגער צו מאכן פאר די הנהלת המוסדות, ווי אויך ווען מיר האבן זיך גענויטיגט אין פלאץ פאר בית רחל האבן מיר זיי בסבר פנים יפות געלאזט דארט פלאצירן די קלאסן צייטווייליג. וויל מיך אפשטעלן א מינוט, אשא עיני אל ההרים, און ארויסברענגען נאך א געוואלדיגע הוספה וואס איז צוגעקומען היי יאר במלכות סאטמאר. אויפן פארגאנגענעם זומער איז געעפנט געווארן די הערליכע בחורים קעמפ מחנה נתן צבי אין סוואן לעיק, ס'לאזט זיך נישט גלייבן אז אין די קורצע תקופה פון עטליכע יאר האבן מיר דאס באוויזן, און ס'מוז ארויסגעברענגט ווערן די געוואלדיגע סייעתא דשמיא וואס אונזער ענערגישער מנהל המחנות הרבני הנגיד ר' יקותיאל דוד אהרן ווייס האט געהאט, ווען נאכדעם וואס די ארטיגע באהערדע האבן נישט געלאזט איבערבויען און צובויען אין יונגל קעמפ ווי אריגינעל געפלאנט, ס'איז שוין געווען עטליכע טעג פאר שבועות, אינגאנצן פיר פינף וואכן פאר קעמפ, ער איז געווען אובד עצות, און ברוך השם ס'איז אים אונטערגעקומען דער נייער הערליכער קעמפ וואס אנטהאלט ריזיגע שטחים און 160 טויזענט געבויטע סקווער פיס, אזוי ווי ביז אהער האט ער דאס מאל אויך נישט אנטוישט דעם ציבור. אהרן עומד ומיטיב, ער אליין איז ארויסגעפארן יעדן איינציגן טאג אין קעמפ, והעולה על כולנה אז ער צוזאמען מיט זיין חשוב'ן טאטן הרבני הנגיד ר' מרדכי זאל זיין געזונט, האבן אינאיינעם צוגעשטעלט דאס גאנצע געלט פארן אפקויפן און איבערפיקסן דעם קעמפ, וואס דאס באטרעפט א סכום עצום פון א מיליאן מיט 300,000 דאלער. און די ארבעט ענדיגט זיך נישט. אונזער מנהל המחנות איז פארנומען א גאנץ יאר און ארבעט, מען ארבעט יעצט אין ווינטער אויך צו פארבעסערן און פארשענערן די באנקס, סיי אין יונגל קעמפ און סיי אין בחורים קעמפ. ער אליין פארט ארויס אפילו אין ווינטער כאטש איינמאל א וואך צו מאכן זיכער אז אלעס ווערט געטון ווי ס'דארף. ס'איז זיכער אז די זכות פון תינוקות של בית רבן וואס האבן הנאה פון זיינע פעולות נשגבות און געדענקען א גאנץ יאר די שיינע הערליכע שבתים אין קעמפ, און די זכות פון די טויזנטער שעות תורה וואס מען לערנט דארט, העט זיכער ברענגען אלע השפעות אויפן חשוב'ן מנהל המחנות, ער זאל האבן כח ווייטער אנצוגיין במעשיו הכבירים לטובת הכלל, און מצליח זיין בכל נכסיו מיט שמחה ונחת דקדושה. איידער איך רוף אויס די סכומים פארן היינט נאכטיגן דינער, מוז מען קודם באגריסן און באדאנקען עטליכע גרויסע נדיבים בעם, בראש וראשון כבוד ידידינו הרבני הנגיד החסיד בנן של צדיקים וקדושים בונה ומקים עולמה של תורה הרב ר' שלמה משה הלוי קלאגסברון שליט"א. אויף ר' שלמה משה זאגט זיך פאסיג דער פסוק אין מלכים אז יבנה שלמה, ווי די גמרא זאגט אין סנהדרין און רש"י ברענגט עס אויפן פסוק אז ישיר משה שעלה בלבו לבנות און עלה בלבו לשיר, נישט בלויז ער איז מנדב פאר די מוסדות הקדושים א פאנטאסטישע סומע מדי שנה בשנה, נאר יעדעס יאר ווען די הנהלה פארשטענדיגט זיך מיט אים פארן דינער איבער זיין נדבה, איז שוין פון פריער עלה בלבו לבנות, ער איז מנדב זיין סכום אדיר לבנות את בית השם, און צו די זעלבע צייט אז ישיר משה טוט ער עס ברוח נדיבה וחפץ הלב און צאלט עס תיכף אויס ליד רבינו שליט"א בלי שום עיכוב ובלי שום פרסום. ווי יעדעס יאר האט הרב רבי שלמה משה שליט"א צוזאמען מיט זיין זון הרב רבי ידידיה שליט"א אפגעקויפט דעם געוואלדיגן זכות פון פרנס השנה במוסדותינו הקדושים פאר די סכום עצום פון 100,000 דאלער. איידער איך בין מסיים מיינע ווערטער, קום איך מיט א בשורה מרנינה פאר כל קהל ועדה, אז הערשט יעצט פאר רבינו שליט"א איז אריינגעקומען אין זאל, ווי דער עולם האט געזען, ס'האט זיך אביסל פארשפעטיגט, ווייל די געטרייע חברי הנהלה האבן מבשר געווען פאר רבינו שליט"א די בשורה טובה, אז ידידינו הנגיד המפואר ר' מאיר זעליג ריספלער האט אונז ווידער איבערראשט מיט א פאנטאסטישע פרישע נדבה וואס מיר האבן זיך גארנישט גערישט דערויף, און היינט האט ער ווייטער איז ער ווייטער דער ראש וראשון און איז מנדב לכבוד'ן נייעם קרן הבנינים קאמפיין דעם פאנטאסטישן סכום פון א מיליאן דאלער. און קנאת סופרים תרבה חכמה, זיי זעלבסט די הנהלת המוסדות זעלבסט זעענדיג ר' מאיר זעליג'ס נתינה, האבן די דריי חברי הנהלה ר' מנחם גרשון, ר' אביגדור און ר' יחזקאל דוד זיך אויך מתחייב געווען צו געבן יעדער איינער א מיליאן דאלער פארן קרן הבנינים קאמפיין. און אזוי ווי ביז יעצט ביי אלע פראיעקטן פון די הייליגע מוסדות האבן מיר זיך אנגעשלאסן צו זיי, דער חשוב'ער ראש הקהל פון קהילתינו הרבני הנגיד רבי יצחק ראזענבערג וואס געבט אויך היינט נאכט א מיליאן דאלער, רבי יקותיאל דוד אהרן ווייס, חוץ אלע געלטער וואס ער האט געגעבן פארן קעמפ, געבט ער פארן קרן הבנינים קאמפיין א מיליאן דאלער, רבי אברהם בראך, חבר הנהלת ישיבה לצעירים, א מיליאן דאלער. ר' שלום יצחק יאקאבאוויטש, חבר הנהלת ועד הפועל דקהילתינו, א מיליאן דאלער. ר' יצחק שווארץ, דער פטרון פון תורתך שעשועי, א מיליאן דאלער. רבותי מיר האבן ניין נדבנים, קושטא קאי, וועלן מיר אם ירצה השם קענען אנהייבן בויען די נייע בנינים. מיר דארפן א צענטן צום מנין, די נדבנים חשובים ווערן געבעטן זיך אנצורופן צום קרן הבנינים קאמפיין. די ניין נדבנים וועלן אריינגיין אין די היסטאריע ווי די וואס האבן געשטעלט דעם יסוד וקיום המוסדות. סדרה וישב יעקב בארץ מגורי אביו בארץ כנען. זאגט רש"י, ביקש יעקב לישב בשלווה, יעקב אבינו האט געוואלט זיצן בשלווה, קפץ עליו רוגזו של יוסף. ס'איז היינט א מצב אז ס'איז דא א געוואלדיגע סכנה אויף אלע מוסדות החינוך אין גאנץ ניו יארק, נישט נאר אין ניו יארק סיטי, נאר אין גאנץ ניו יארק סטעיט. מ'האט זיך פארלייגט פינסטערע כוחות, און איך מ'מוז זאגן מעכטיגע כוחות, אפצושפארן אלע תלמוד תורה'ס אין ניו יארק, אלע! מיט דעם תירוץ אז מען לערנט נישט גענוג לימודי חול, גענוג לויט ווי זייערע פארשריפט זענען, ס'איז נוגע אלע אידן אין ניו יארק, א גזירה קשה ונוראה השם ירחם. כלל ישראל דארף רחמים גדולים, רחמי שמים מרובים, אז די שונאי ישראל זאלן נישט האבן קיין הצלחה, זאלן האבן א מפלה גדולה. יעצט אין אזא צייט איז די זמן מעורר צו זיין אויף שמירת עיניים, ס'איז דא א אמרי נועם פרשת בראשית, די אמרי נועם זאגט דורך דעם וואס מען געבט זיך אכטונג אויף די אויגן, מען פארמאכט די אויגן פון קוקן וואו מען טאר נישט, אויף דעם, דורך דעם איז מען זוכה, מ'איז ממשיך א עינא פקיחא. מלעילא, אז דער אייבערשטער זאל זיך אומקוקן אויף אידישע קינדער, לקיים בנו הנה עין השם אל יראיו למייחלים לחסדו להציל ממוות נפשם ולחיותם ברעב. היינטיגע צייטן ווען ס'הערשט אין די גאנצע וועלט א סכנת חרב פון די בני ישמעאל, אין לך יום שאין לו פגע בארצינו הקדושה, אדער אפילו אין חוץ לארץ, מחוץ תשכל חרב ומחדרים אימה, כלל ישראל איז מתפלל מעומק הלב צום הייליגן באשעפער, צום שומר ישראל, אויף א שמירה מעולה אז קיין שום איד זאל נישט ניזוק ווערן בכל מקום בעולם, איז די זמן מעורר צו זיין אויף שמירת עיניים מידה כנגד מידה, אכטונג צו געבן אויף די אויגן דורך די כלים הנודעים, די קליינע מיט די גרויסע, די וואס זענען אין שטוב צו די וואס זענען אין געשעפט, סיי פאר מענער און סיי פאר נשים. אפילו ווער ס'האט א צורך פאר די כלים פאר זיין מסחר, אדער מוז וויסן ס'מוז האבן א פילטער, די פילטער גדר וואס איז מיוחד פאר דעם. איך וויל נאכאמאל איבער'חזר'ן מיין בקשה פאר יעדן איינעם, חוסו נא על נפשותיכם ועל נפש בניכם ובנותיכם, אז מבער צו זיין דעם סם המוות פון שטוב און פון געשעפט. אן א פילטער, אנעם פילטער גדר איז א איסור גמור צו האלטן די כלים. איך וויל ארויסברענגען מיט שמחה, מ'האמער געהערט פון כמה וכמה אנשים און אויכעט אין עזרת נשים וואס זיי האבן אוועקגעשטעלט די סמארטפאונס למיניהם, זיי האבן עס אוועקגעשטעלט, ארויסגעטראגן פון שטוב, איך וויל זיי זאגן חזקו ואמצו, יפה עשיתם, ומכם יראו וכן יעשו אחרים, אין דעם זכות עט עטס געבענטשט ווערן א ברכה מן השמים בכל מילי דמיטב. נאמנים עלינו די ווערטער פון תפארת שלמה פרשת האזיני, דער אייבערשטער זאגט פאר אידישע קינדער, שמור לי ואני אשמר לך, שמור לי, היט מיר אפ דיינע אויגן, ואני אשמר לך, און איך וועל דיך אפהיטן מכל דבר רע. חזל זאגן אונז, הקול קול יעקב והידיים ידי עשיו, בזמן שהקול קול יעקב מצוי בבתי מדרשות, אין ידי עשיו שולטת, האבן די ידי עשיו נישט קיין שליטה. בואו ונחזק. בואו ונגביר חיילים לתורה, לאמיר זיך מחזק זיין איינער דעם צווייטן מיט קביעות. עתים לתורה, יעדער איינער לפי דרגו, בחורים לפי ערכם, כולל אברך הכולל, אברך הכולל איז לפי ערכם, בעל בתים וואס איז עוסק אין פרנסה אויכעט לפי ערכם, זאל אבער זיין מיט א קביעות גמור חוק ולא יעבור, זאל זיך צושטעלן צו די חבורות שונות, צו ס'איז יסוד התורה, צו ס'איז תורתך שעשועי, צו שונה הלכות, דאס מיינט לערנען, דאס מיינט חזר'ן, און דאס מיינט זיך צו שטעלן צום פארהער. ס'איז דא א שיין ווארט פונעם טאטן זכרונו לברכה, האט אמאל געזאגט, שטייט אין משלי מסיר אזנו משמוע תורה גם תפילתו תועבה, האט ער געזאגט, ס'איז דא איינער וואס ער וויל נישט חזר'ן וואס ער האט שוין געלערנט, ער זאגט, חזר כ'האב שוין געלערנט, כ'האב דאס שוין איינמאל געהערט, איינמאל, כ'וויל נאר נייעס, כ'וויל נישט איבערגיין אלטע. זאגט מען אין הימל ווען ער דאווענט, זאגט מען די תפילה, די שמונה עשרה האט מען שוין געהערט כמה כמה פעמים. ווער ס'זיך לערנט און ווער ס'חזר'ט, הערט מען אין הימל זיינע תפילות איין מאל און צוויי מאל און מערערע מאל. מיר לערנען יעצט אין יסוד התורה לערנט מען מסכת עירובין, א גרויסע ציבור האלט עס מיט, איך וויל מחזק זיין די אלע לומדים, די אלע לערנען, די אלע האבן הנאה ווען מען לערנט עס, איך וויל זיי מחזק זיין, חזקו ואמצו, אנצוגיין ווייטער. איך וויל נאר זאגן, ס'איז דא א גרויסע טייל ציבור וואס זיי לערנען נישט אליינס, נאר זיי הערן פון א מגיד שיעור וואס ער לערנט פאר דעם שיעור. ס'איז זייער א גוטע זאך צו הערן א שיעור פון א מגיד שיעור. אדער נאכן שיעור, אויב ער לערנט ביי די נאכט זאל ער אינדערפרי, צו ער לערנט צו ער הערט א שיעור אינדערפרי ווען ער האט אפאר מינוט צייט, זיך אראפנעמען צייט און איבערגיין, איבער'חזר'ן וואס ער האט געלערנט, וואס ער האט געהערט. ס'דויערט נישט מער ווי אפאר מינוט די לערנען און ס'חזר'ן ווען ס'איז נאך פריש. די מצב פון אחינו בני ישראל בארצינו הקדושה איז איום ונורא, אידן זענען אין א געוואלדיגע סכנה פון רוצחים אכזריים, שוין א א שיינע פאר חדשים וואס מען זעט ליידער טאג טעגליך פרישע קרבנות, אמאל איז עס לא עלינו הרוגים און אמאל איז לא עלינו פצועים, השם ירחם. מען קען אפן זאגן אסאך פון די קרבנות וואלט מען געקענט מונע זיין אויב ס'וואלט נישט געווען די תאווה פון התנחלות, די האבן די תאווה די מתנחלים זיך צו באזעצן אין אלע מקומות אין ארץ ישראל כמו חברון וכדומה, צווישן טויזנטער אראבער, צווישן טויזנטער רוצחים. און אזוי אויך אנדערע מקומות וואס איז א סכנה ממש אין ארץ ישראל, חוץ וואס דאס איז התגרות וואס מען רייצט זיך מיט זיי, מען רייצט אויף די רוצחים, דאס איז גורם דעם שפיכות דמים. ס'איז אן הפקרות וואס מ'איז מפקיר גופות פון בני ישראל אויף א אופן שלא נשמע כמותו, צו גיין וואוינען צווישן אזאלכע הפקר'דיגע רוצחים, מ'איז מפקיר זיך, מ'איז מפקיר די בני הבית, מ'איז מפקיר די קליינווארג, מ'איז מפקיר די גרויסע, אלעס צוליב די תאווה, נאציאנאליסטישע תאווה, תאוות לאומיות, די יצר הרע פון ציונות. און אפילו מיט א רעליגיעזן מאנטל, און ס'איז נישטא ווער ס'זאל מוחה זיין אויף די גאנצע ענין. ס'ליגט א חוב ארויסצוגיין מיט מיט א וויי געשריי קעגן די מתנחלים למיניהם, און קעגן די וואס זענען האבן געהאט די חוצפה זענען ארויפגעגאנגען אויפן הר הבית, וואס אין דעם איז דא א חשש פון איסור כרת, ווייל מען ווייסט נישט פונקטליך וואו ס'איז געווען די מקום המקדש, איז עס אן א געוואלדיגע הפקרות און א גרם צום שפיכות דמים וואס ס'גייט פאר. ליידער ליידער, אידיש בלוט גיסט זיך ווי וואסער, מען דארף זיי פארשרייען און זאגן עטס זענטס שולדיג אויף דעם, מיט עטס זענטס ארויפגעגאנגען אויפן הר הבית האט עס גורם געווען, ענקער הענט און ענקערע פיס איז פארשמירט מיט אידיש בלוט. השם יתברך זאל זאגן צו צרות ישראל די, און אפהיטן אלע אידישע קינדער מכל צרה וצוקה און מכל פגע רע בכל מקום בעולם. מען דארף אדער אויך רעדן איבער די לעצטע געשעענישן, איבער דעם געזעץ וואס איז דורכגעפירט געווארן, די חוק פון גיוס בני ישיבות, א געזעץ וואס איז דורכגעפירט געווארן מיט די הסכמה ובשיתוף פון פארטרעטערס, ווי מ'רופט עס נציגים פון די פרומע פארטייען למיניהם. ס'איז שווער אריינצוגיין אין די פרטים פון א געזעץ, אין די פרטי פרטים, די סך הכל וואס קומט ארויס פון דעם געזעץ, לדברי הכל. אז מען טוט מעודד זיין, מען טוט מחזק זיין דורך כמה אופנים ופיתויים, אזוי ווי פרעה הרשע בשעתו בפה רך זיך מתנדב זיין צו גיין מיט התנדבות אינעם טמא'נעם מיליטער. די מיליטער וואס איז ידוע לשמצה מיט העברת על הדת, די געזעץ וואס איז געמאכט געווארן בהסכמה ובשיתוף פון די פרומע פארטייען, דאס געבט א הכשר און א היתר. זיך מתנדב צו גיין צום מיליטער. וכדי בזיון וקצף. די אלע פיתויים און די פעולות איז מרבה מתנדבים צו די מיליטער וואס כידוע כל באיה לא ישובון, דא האנדלט זיך נישט אין ביטול תורה, נאר אין ביטול תורה, נאר ס'האנדלט זיך אין ביטול שמירת התורה והמצוות בפשטות. מ'דארף אויסשרייען פאר די גאנצע וועלט אז די מיליטער איז טמא און ס'איז מטמא אחרים, ס'איז טמא און מטמא במגע ובמשא, און מען דארף טון אלע פעולות און יעדע השתדלות מונע צו זיין סיי בחורים און סיי אינגעלייט פונעם גיוס. מען טאר נישט מאכן קיין שום פשרה אין דעם ענין, יעדע פשרה איז א בגידה אין די תורה הקדושה, און די וואס זיי מאכן די פשרות עתידין ליתן את הדין. בסיום דבריי וועמיר רעדן בשבח פון די מוסדות הקדושים דא אין וויליאמסבורג, גדלו והצליחו וגם עשו פרי, קרוב צו 6000 תלמידים ותלמידות, צען יאר פון ווען מיר האבן מחדש געווען די מוסדות, און געלויבט דעם הייליגן באשעפער, זיי האבן געוואלדיג מצליח געווען הן בכמות און הן באיכות. מען האט עס שוין פריער דערמאנט אז דאס יאר האט מען געקויפט דריי בנינים מפוארים פאר די תלמוד תורה און פאר די בית רחל, און חוץ מזה איז דא האפט מען נאך א בנין עט זיין א ניי בית מדרש. מען דארף דעם לויבן און דאנקען דעם הייליגן באשעפער אז מען קען צו דעם צוקומען, מען האלט דערביי, און מען דארף ארויסברענגען בשבח פון די עסקנים החשובים, די חברי הנהלה פון די מוסדות, יום ולילה לא ישבותו, מיט איבערגעגעבנקייט ובנאמנות, בלב ובנפש, בגופם ובממונם. צו פארגרעסערן די כח התורה און מרחיב זיין די גבולי הקדושה. מען דארף אויכעט ארויסברענגען בשבח פון די חשוב'ע נדבנים, מען האט עס פריער דערמאנט, יעדער בר דעת פארשטייט אז ס'ווערט נתרבה די הוצאות, ווען מען קויפט נייע בנינים, דאס איז אויסער די טעגליכע הוצאות וואס מען דארף דעקן, שכירות וכדומה אלע הוצאות. מיט דעם וויל איך דא בעטן אלע אנשי שלומינו, חובבי תורה און תומכי תורה, תלמידים וחסידים, תלמידי תלמידיו פונעם פעטער זכרונו לברכה און פונעם טאטן זכרונו לברכה, מען זאל קומען צו די הילף מיט א נדבה חשובה וברוח נדיבה ביותר. די דריי בנינים צו קויפן און איבערצובויען און פארגרעסערן, מען וויל צובויען צו די בנינים, עס קומט אויס א פופציג מיליאן דאלער דארף מען האבן פאר די בנינים, איך וויל זאגן. א דאנק פאר די חשוב'ע נדבנים וואס מען האט פריער אויסגערעכנט, וואס יעדער איינער האט זיך האט מנדב געווען א מיליאן דאלער יעדער איינער, דאס איז א גוטע התחלה, און יעדער פארשטייט ביז צו פופציג מיליאן דאלער פעלט נאך זייער אסאך, כ'וויל בעטן יעדן איינעם כקטן כגדול, יעדער איינער זאל נעמען א חלק אין קרן הבנינים, בנוסף וואס מען געבט פארן טעגליכן בודזשעט, זאל מען מוסיף זיין פאר די בנינים, פארן קרן הבנין, וואס דאס איז נישט א יערליכע זאך, נאר א איינמאליגע זאך. דער אייבערשטער וועט העלפן אין זכות פון די אלע אידן, יעדער צולייגן א פלייצע און מ'וועט עפענען דאס הארץ און די קעשענעס, עט מען קענען די בנינים אפענדיגן און פארגרעסערן, ס'עט זיין די כח התורה און די כח פון תינוקות של בית רבן, זאל דער אייבערשטער העלפן מ'וועט באצאלן פאר די אלע אידן בכפליים. דער אייבערשטער העלפן אלע מיני ישועות און ברכות כדאי זכות פעטער זכרונו לברכה וואס האט מייסד געווען די מוסד אז אידן זאלן זאלן געהאלפן ווערן בכל מילי דמיטב מיט קינדער און מיט געזונט און מיט פרנסה, תענוג ונחת, ערליכע לעכטיגע אידישע דורות. איי חסדי השם כי לא שָׂמָני וכי לא יכולי רחמיו אוי חסדי השם כי לא שָׂמָני וכי לא יכולי רחמיו אוי חסדי השם כי לא שָׂמָני וכי לא יכולי רחמיו אוי חסדי השם כי לא שָׂמָני כי לא יכולי רחמיו אוי חסדי השם כי לא שָׂמָני וכי לא יכולי רחמיו אוי חסדי השם כי לא שָׂמָני כי לא יכולי רחמיו אוי חסדי השם כי לא שָׂמָני וכי לא יכולי רחמיו אוי חסדי השם כי לא שָׂמָני וכי לא יכולי רחמיו אוי חסדי השם כי לא שָׂמָני וכי לא יכולי רחמיו.